Lama no langma, langma no lama. Bisi thango, bisi phaio. Hapang thango, hapang phaio. Mol le swlaijagwi thango jora bai baksa no. Kubun dopha rok swlaijagwi tongo jora bai baksa, mol bai baksa. Tipra dopha swlaijakliya, swlaijakmani nukliya, hamkraini phasingo nukliya. Kwbangma Tiprasa political neta rok, montri rok kwrwi hinwi manya tongo. Phiyaba borok Tiprasa hamkraini phasingo, kami amchai hamkraini phasingo nasikya na. Sak chanani simi uansuk laina, nasik laina. Haikheno koktwma kasai phaikha chini Daily Koktorni mangpili o. Jompuijala RD block ni bising khopjak Ujan Goniamara VC Tokhirai Sordar kamini lama hamya, para thangthokya, cycle rok thanglai suthokya. Tini kamini lukurok pal khe khorang tisalaikha, chwngno bo kisa khairokjak sidi. Kamini lama hamya, jai khe ribaidi hinwi. Phaidi chwng lukurokni khuktwi kisa kok khwnalaiano. Ponchayat thangmani lama, chwng omo hai khe kosto wngwi thang, tai school lama yango mangse joto chwrai rok thangna nango. Aboni bagwi chwng tini khorang tisa nangkha chini o parani wngwi. Bwswk poribar rok tong yang? O poribar to 80 hoite 100 poribar abo hai rok tongo, kwnwi. O lama twi rok je laisumani khe bwswk jora twi laisu koi poribar? Obo yang gamon poito jotono yang chini yang ration, ration bo yang tongo, chini ponchayat school jotono tongo, belai no kosto chini wa pulni bagwi chwng khorang tisana nangkha chini gram mane parani wngwi. Bwswk rok dwkhamo khe hamya khe klai tongmani? Balukha. Belai no balukha, omo naijak wngwi tongo. Hwnkha khe sudo swnamnai hwnkhe wani simi swnamjak ta. Kalbar se rwikang thangwi ko. Mane o je Tripura Motha phaimani pore duibar khlaijak kha wani mang. Haiphano omo tikiya chwng tabuk karbal nango, pakani pul nango, paka bridge. Aboni bagwi chwng khorang tisalaio tini. Aro scooty bike poito lai manliya tabuk khe obo mang se chini lama. Ponchayat, school joto thangjaknai yango mang chini. Bazar hujar thangjaknai bahai hingkha khe chwrai rok bo problem wngo, chwrai rok pajak paio, tai gari bo accident wngkha auto. Gari rok bo laio motoi na? Gari bo laio. Obo hai sar tai lama kwrwi joto thangjaknai yang ni mang se, ayang ni mang se yang thangjaknai, aboni bagwi chwng problem wngo. Hor salmo tini himjak tongo. Omo twi mang daily, omo chini lama, aboni bagwi chwng naio, pakani pul naio tabuk khe. Norok baniya khainai rok hati rok thangnai jotono o lama twi ma thango. Tabukno nokni sanmung tamo bobo hai? Chini sanmung khe chwng tabuk, chwng tai wani pul rwliya, chwng pakani pul nango. Mane kwrak jemtwi chwng tai wani phano phaidi, chwng tai oro wani no rwliya. Chini o gramni borok omo khe mane khao chongwi nalai khe chwng o phai tai rwliya, omo problem chwng nai, abo bagwi chwng paka pul nango, aswkno. O kamini mung tamo? Tokhirai Sodar. Bo block under klai? Jompuijala. O, hwnkhe tabuk tei kaisa swngmung, tabuk to hapang kwtal hinwi to phaikha, manphungjak hwnkhe abo twi tamo sanai? Chwng o hapang no koyo, chwngno chini o pakani pul chwngno rwphaithung, karbal chwng kaham belai no nango, chwng osubida wngwi tongkha belai problem, chwrai rok school rok thanani tei ponchayat joto office adalot omtwi mangse bazar twi thana nangmani bagwi chwng pakani pul nango. Sinimung kisa? Sinimung ani bumung khe Monu Debbarma, chini VC khe Ujan Goinamara, block hwnkhe Jompuijala. Bai Daily Koktun TV channel no chwng tini khorang tisana nangma khe hai se chini o elakani lama chwng iko norok joto nugwi tongna obo wani bridge swnamjak obo twi chwng laima tongo omo phano sa hamya aboni bagwino chwng tini khorang tisana nango chwngno paka bridge rwna nangnai. Chwng hapangni thani obono sanmung, chini naimungno paka bridge naimung nai tongo chwng. Ani bagwi tini media ni bwskango phainai o kok saima tongo chwng. Bwswk bosoro kakha hai khe tongmani mo khaijak? Chwng o lama wngmani komse kom 2005 hai khe 2000 ni simino o twi lama wngkha. Aphuru ni simino o lama mo hai khe puila khe kalbar rwini ha rwjak, watwi phaimani yagulo ha kwagwi thangkha. Ha kwagwi thangwi chwngno swnam rwmani wani bridge khlaiwi. Omo hai khe mano tabuk 2023 porjonto wngwi tongo, wani bridge wngwi nai. Gari, bike laio, hai phano lai maya osubida, accident rok bo wngjak o jaga o. O, prai no gari rok motwi no lai tongo ta na? Prai laio motwi ni gari thana nangma se omtwi tei lama kwrwi chini bazar hujar thanai, ponchayat thangnai, omtwi ni school thanai, lama se chini omo. Tabuk norokni sanmung khe, chwng wani bridge pul nailiya, chwng pakani se nango. Chwng tei wani bridge wngna naikhe chwng abono wngnani tei rwliya. Chwngno rwkhe tabuk hapangni thani chwng koyo, chwngno paka bridge rwna nangnai, chwng abono naio. Sinimung kisa? Ani mung Milan Debbarma, ang Ujan Goinamara nini khoroksa warriors. Wngwi nai tini o media ni bwskango o kok sao.